מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף קג עמוד ב'. לאמיר אנהייבן די לעצטע צען שורות דף קג עמוד א'. דערציילט די גמרא א מעשה. רבי יעקב בר אבא איקלע לבי רבא. רבי יעקב בר אבא איז געווען אלס גאסט פאר שבת ביי רבא. חזייה האט ער געזען דבריך בורא פרי הגפן אכוסא קמא. האט ער געזען אז רבא האט גענומען דעם ערשטן גלעזל וויין ביי די סעודה און געמאכט א ברכה. והדר בריך אכוסא דברכתא, ואישתי, שפעטער נאכאמאל האט געבענטשט, האט געבענטשט על הכוס, האט ער געזאגט נאכן בענטשן, האט ער געטרינקען דעם כוס האט ער געמאכט נאכאמאל א ברכה. אמר ליה, פרעגט אים דער גאסט רבי יעקב בר אבא פרעגט צו רבא און ער זאגט אים אזוי, למה לך כולי האי, פארוואס פעלט עס אויס אז ווען דו בענטשט און שפעטער טרינקסטו נאכאמאל דיין כוס זאלסטו מאכן א ברכה? הא בריך לה מר חדא זימנא, דו האסט שוין געמאכט איינמאל א ברכה, לכאורה האסט דאך אינזין געהאט אלעס וואס דו גייסט טרינקען ביי די סעודה, אויב אזוי נאכן בענטשן, אפילו דו האסט שוין געבענטשט, אבער למעשה האסט דאך אינזין געהאט אז די כוס גייסטו טרינקען, אויב אזוי וואס פעלט אויס נאכאמאל צו מאכן א ברכה נאכן בענטשן? אמר ליה האט רבא אים געזאגט, כי הוינן בי ריש גלותא הכי עבדינן, ווען מיר זענען געווען ביי די ריש גלותא, אזוי האט מען זיך געפירט, אזוי האב איך געזען, אזוי האט די עולם געטון, און זיי האבן געזעסן ביי די ריש גלותא, וואלט עס געווען פאלש וואלט ער אונז דאך געזאגט עפעס, ער האט גארנישט געזאגט, די גאנצע עולם האט געטון אזוי, פארשטיי איך אז דאס איז די ריכטיגע וועג זאל מען זיך פירן. אמר ליה, זאגט אים רבי יעקב בר אבא, איין מינוט, תינח בי ריש גלותא דהכי עבדינן, איך פארשטיי זייער גוט פארוואס דו האסט אזוי געטון ביי די ריש גלותא, דספק מייתי לן, ספק לא מייתי לן, ביסט געווען א גאסט ביי יענעם, דו ווייסט צו מען וועט דיך געבן בענטשן, דו ווייסט צו שפעטער ווען מען בענטשט וועסטו בענטשן על הכוס, וואס ווייסטו? איז פארדעם פארשטיי איך זייער גוט. ווען דו האסט געמאכט א ברכה אויפן ערשטן כוס וואס דו האסט געטרינקן, פארשטייסטו, אקעי, וואס מען גייט מיך דא געבן ביי די סעודה, דאס איז א חלק, אויף דעם האב איך געמאכט א ברכה, דאס האב איך אינזין געהאט. אבער די ברכה שפעטער נאכן בענטשן, מהיכי תיתי זאלסט אינזין האבן, ווער זאגט ס'קומט זיך דיר בכלל? ווער זאגט דו האסט באקומען א כוס בכלל? ווער זאגט בכלל ער האט דיך געגעבן א כוס? פארשטיי, פאר דעם פארשטיי איך זייער גוט, ס'קומט צום בענטשן, מען האט דיך געגעבן נאכאמאל א כוס, אקעי, וועסטו מאכן א ברכה דארטן. אבער הכא הא מנח כסא קמן, דא, די בעכער ליגט פאר אונז, די וויין ליגט פאר אונז, ודעתין עילויה, דו ביסט באלעבאס, דו ביסט דאך ביי דיך אין שטוב, דו האסט דאך אינזין געהאט אז איך גיי שפעטער בענטשן, און איך גיי אויך טרינקען א כוס א כוס פון וויין, איז מהיכי תיתי זאלסטו מוזן מאכן נאכאמאל א ברכה נאכדעם וואס דו בענטשט. אמר ליה האט רבא אים געענטפערט, זאלסטו וויסן אנא עבדי כתלמידי דרב, איך טו אזוי ווי די תלמידים פון רב, מיין מנהג קומט פון זיי, איך האב עס געלערנט פון די תלמידים פון רב. וואס איז געווען די מעשה דארטן? דערציילט די גמרא אזוי, דרב ברונא ורב חננאל תלמידי דרב, רב ברונא מיט רב חננאל זענען געווען תלמידים פון רב, הוו יתבי בסעודתא זענען זיי געזעסן ביי א סעודה. קאי עלייהו רבי ייבא סבא, איז רבי ייבא סבא געווען דער משמש דארטן, ער האט זיי באדינט. אמרי ליה, האבן די צוויי תלמידים געזאגט צו רבי ייבא סבא, הב לן ונברך, ווייסט וואס, ס'איז צייט צו בענטשן, לאמיר זיך אויפשטעלן, ברענג אונז א גלאז ברענג אונז א גלאז וויין, לאמיר גיין בענטשן. לסוף אמרי ליה, שפעטער האבן זיי געטוישט זייער מיינונג, און זיי האבן געזאגט ניין ווייסט וואס ניין ניין ניין, הב לן ונשתי, ווייסט וואס לאמיר טרינקען נאך א גלעזל וויין, האסט שוין געברענגט וויין? נעם עס נישט נוצן פאר בענטשן, לאמיר גיין טרינקען נאך א גלעזל וויין. אמר להו, האט דער משמש, רבי ייבא סבא זיי געזאגט, הכי אמר רב, אזוי האט רב ענקער רבי געזאגט, כיוון דאמריתון הב לך ונברך, די מינוט וואס דו זאגסט, לאמיר גיין בענטשן, דאס הייסט דו זאגסט אונז האבן געענדיגט די סעודה, לאמיר גיין בענטשן, איצטרא לכו למישתי פון יעצט און ווייטער איז שוין אסור צו גיין טרינקען. מאי טעמא דאסיחו דעתייכו, ווייל מיט דעם וואס דו זאגסט לאמיר גיין בענטשן, מיט דעם האסטו אפגעהאקט האסט מסיח דעת געווען. די מינוט וואס דו ביסט מסיח דעת, איז דאך יעדער איינער מסכים אז דו גייסט שפעטער ווייטער טרינקען, מוזטו מאכן א נייע ברכה. יעצט דא איז באמת א מחלוקת צווישן רשב"ם מיט רש"י, די רשב"ם שטייט דא, כאילו דאסיחו דעתייכו מיינט, זאלסטו וויסן יעצט האסטו א חיוב צו גיין בענטשן, ס'איז נישט אז דו קענסט יעצט גיין נעמען נאכאמאל א גלעזל און גיין מאכן נאכאמאל א גפן און נאכאמאל אנהייבן צו טרינקען. אז דו זאגסט לאמיר גיין בענטשן הב לן ונברך, מיינט דאס אז יעצט מוזטו גיין טאקע בענטשן, נאכן בענטשן נעמסטו נאך א כוס, מוזטו מאכן א פרישע ברכה. מה שאין כן רש"י זאגט, אויף א צווייטן פלאץ אין חולין זאגט רש"י, ניין, זאלסטו וויסן, דו האסט א ברירה, דו מוזט נישט גיין בענטשן, אז דו ווילסט גיין טרינקען ווייטער, גיי טרינק ווייטער, אבער וואס, א פרישע ברכה מוזטו מאכן. די מינוט וואס דו זאגסט הב לן ונברך, איז דאס כאילו דו ביסט מסיח דעת פון די פריערדיגע ברכה, יעצט ווילסטו גיין ווייטער טרינקען, געזונטהייט טרינק ווייטער זאגט רש"י, נאר וואס, א ברכה מוזטו מאכן. מה שאין כן רשב"ם זאגט ניין, ווען דו זאגסט הבה נברך מיינט דאס אז דו מוזט טאקע יעצט גיין בענטשן. איז פאר דעם זאגט רבא צו זיין גאסט רבי יעקב בר אבא דו פרעגסט מיך פארוואס אויפן כוס נאכן בענטשן גיי איך מאכן א ברכה? תירוץ איז פשוט, איך האב געבענטשט, דאס איז מיין מסיח דעת, פשט איז וואס איך האב פריער געהאט האב איך אפגעהאקט, איך האב דאך געבענטשט, יעצט הייבט זיך אן א פרישע מעשה, אז איך נעם יעצט נאכאמאל א כוס, אויף דעם כוס מוז איך מאכן א ברכה. ציילט די גמרא נאך א מעשה, אמימר ומר זוטרא ורב אשי, דריי פארשידענע אמוראים, אמימר ומר זוטרא און רב אשי, הוו יתבי בסעודתא, זענען געזעסן ביי א סעודה, סתם א וואכענדיגע סעודה, וקאי עלייהו רב אחא בריה דרבא, און רב אחא בריה דרבא איז געווען דער שמש דארטן. דערציילט די גמרא ווי אזוי האבן זיך אויפגעפירט, ווי אזוי האט מען געטרינקען דארטן דעם וויין, זאגט ער אזוי, אמימר בריך על כל כסא וכסא, אמימר איז געגאנגען, יעדע כוס וואס ער האט גענומען, האט ער געטרינקען, ער האט גענומען די ערשטע גלאז, געמאכט א גפן, נאך א גלאז שפעטער, נאכמאל א גפן, נאך א גלאז, נאך א גפן. מר זוטרא, די צווייטע אמורא מר זוטרא, בריך אכסא קמא, ואכסא בתרא, האט ער געמאכט א ברכה אויפן ערשטן כוס, די ערשטע מאל ער האט געטרינקען האט ער געמאכט א גפן, דורכן סעודה האט ער געטרינקען אנע מאכן א גפן, קומט צום בענטשן, די כוס פון בענטשן האט ער געמאכט נאכאמאל א ברכה. רב אשי די דריטע אמורא, בריך אכסא קמא ותו לא בריך, ער האט געמאכט, די ערשטע כוס וואס ער האט גענומען האט ער געמאכט טאקע א ברכה, שפעטער בכלל מער נישט געמאכט קיין ברכות, אפילו דעם כוס פון בענטשן האט ער גארנישט געטון. אמר להו רב אחא בר רבא, איז דער משמש רב אחא בר רבא האט זיי געפרעגט, אנן כמאן נעביד, ווי וועם גיי איך זיך דא פירן? כ'האב דריי גרויסע אמוראים, וואס יעדער איינער פירט זיך אנדערשט. איינער מאכט א ברכה אויף יעדן כוס, איינער נאר די ערשטע מיט די לעצטע, און איינער נאר די ערשטע. איז פרעגט ער אנן כמאן נעביד, וויאזוי זאל איך מיך פירן יעצט? וואס דארף איך דא טון? זאגט יעדער איינער, ווייסט וואס איך וועל דיר מסביר זיין פארוואס איך טו אזוי. איז זאגט אים אמימר אזוי, אמימר אמר, נמלך אנא, זאלסטו וויסן, איך, יעדן כוס וואס איך טרינק, טראכט איך, אקעי, דאס איז מיין לעצטע כוס, איך גיי שוין מער נישט טרינקען. איז בין איך נמלך. יעצט בין איך למעשה מחליט, ווייסט וואס, נאך איין כוס. אז איך נעם נאך א כוס, האסט דאך נישט קיין שייכות מיט פריער, איך האב דאך שוין נמלך געווען, איך האב שוין חרטה געהאט, נישט חרטה, כאילו איך האב שוין געזאגט דאס איז עס. איז מיין ברכה ענדיגט זיך, איז יעצט נעם איך נאכאמאל א כוס, מוז איך מאכן א פרישע ברכה. און ווייטער אויף דעם כוס בין איך מחליט, דאס איז דאס, דאס איז מיין לעצטע כוס. און למעשה האב איך גענומען נאך א גלעזל שפעטער, און די נעקסטע גלעזל ווייטער מוז איך מאכן א פרישע ברכה, און אזוי ווייטער. זאגט ער יעדע כוס וואס איך געהאט, אנא נמלך אנא. מר זוטרא אמר, מר זוטרא איז מסביר, איך מאך אויפן ערשטן מיטן לעצטן, ווייל אנא דעבדי כתלמידי דרב, איך מאך אזוי ווי די תלמידים פון רב, אזוי ווי רבי ינאי בר סבא האט געזאגט צו די תלמידים אזוי האט רב געזאגט, אז מען מאכט א ברכה אויפן ערשטן כוס און אויפן לעצטן כוס. ורב אשי אמר, רב אשי זאגט איך וואס איך נאר געמאכט א ברכה אויפן ערשטן כוס, לית הלכתא כתלמידי דרב, איך האלט, דאס וואס זיי האבן געזאגט אזוי ווי די תלמידים פון רב, אז שיטת רב איז מען מאכט א ברכה אויפן ערשטן מיט אויפן לעצטן, איז נישט אמת דאס, איך בין נישט מסכים צו דעם, און איך מיין אפילו אז נישט דאס איז שיטת רב, און איך וועל דיר אויפווייזן פארוואס. דהא יום טוב שחל להיות אחר שבת. אז איך האב א יום טוב וואס געפאלט אויף זונטאג, דאס הייסט, מוצאי שבת מוז איך מאכן צוויי זאכן, איך מוז מאכן הבדלה ארויסצוברענגען דעם שבת, איך מוז מאכן קידוש אריינברענגען דעם יום טוב. ואמר רב, האט רב געזאגט, יין, קידוש, נר מיט הבדלה, די סדר איז, יין, קידוש, נר מיט הבדלה. לכאורה איין מינוט, דא האב איך א יין, איך מאך א ברכה אויפן וויין, און שפעטער בין איך מפסיק, איך מאך קידוש, איך מאך נר, איך מאך הבדלה. לכאורה איין מינוט, וואלסטו געדארפט מאכן נאכאמאל א ברכה, וויאזוי קענסטו דא מפסיק זיין אינמיטן? אלא מאי זעסטו דאך זייער קלאר אז שיטת רב איז געווען, דאס וואס איך זאג אינמיטן, דאס איז נישט קיין היסח הדעת, דאס האקט נישט אפ, פאר דעם מאך איך א ברכה אויפן יין, שפעטער קענסטו מאכן קידוש, קענסט נעמען נרות, קענסט מאכן הבדלה, קענסט אלעס מאכן אינצווישן, און שפעטער קענסטו טרינקען אן קיין שום פראבלעם. לכאורה אויב זאג איך אז ס'האקט זיך אפ אז ס'איז א היסח הדעת, וואלסטו געדארפט מאכן יין קידוש טרינקן, שפעטער נאכאמאל נר, שפעטער נאכאמאל יין נר הבדלה, און שפעטער נאכאמאל טרינקן. וואס זאגט ער עפעס קענסט נעמען איין כוס און די איין כוס איז פאר אלעס גוט. אלא מאי זעסטו דאך קלאר אז רב האט נישט געהאלטן ביים זאגן ווערטער אינמיטן דאס האקט עפעס אפ, דאס איז עפעס א היסח הדעת, איז פאר דעם זאג איך, איך מאך א ברכה אויפן ערשטן כוס, מיטן ערשטן כוס האב איך יוצא געווען און איך טראכט דאס איז פאר אלעס, אפילו אויפן כוס וואס קומט נאכן בענטשן. אויב אזוי דארף איך שפעטער נישט מאכן קיין פרישע ברכה. אבער אויף דעם זאגט די גמרא ולא דאס איז נישט אמת, פארוואס? ווייל מ'קען מחלק זיין, התם עקר דעתיה ממשתיא, דארטן ווען ער בענטשט, פארשטיי איך זייער גוט פארוואס רב זאגט אויפן נעקסטן כוס פון בענטשן דארפסטו מאכן א ברכה. פארוואס? ווייל מיט דעם וואס איך בענטש ווייז איך, אקעי איך בין געענדיגט מיטן סעודה. פארקערט דאס איז דאך מיין גאנצע בענטשן, איך בענטש און איך דאנק דעם באשעפער פאר די גוטע עסן וואס ער האט מיר געגעבן. איז מיט דעם האב איך נישט קיין שטערקערע וועג צו ווייזן איך ענדיג מיין סעודה. פאר דעם זאגט רב אז דו האסט געענדיגט דיין סעודה, דאס איז היסח הדעת. אויב אזוי מוזטו מאכן א פרישע ברכה פאר די נעקסטע כוס. מה שאין כן דו מאכסט הבדלה, דו מאכסט קידוש, דאס איז נישט קיין היסח הדעת, הכא לא עקר דעתיה ממשתיא, ער האט נישט אפגעהאקט אז אין דיין קאפ אז ער וויל שוין מער נישט טרינקן, ער האט נאר געמאכט הבדלה, ער האט נאר געמאכט קידוש, אויב אזוי פאר אזא זאך העט רב אוודאי אויך האלטן אז דאס הייסט נישט קיין הפסק, פאר דעם זאגט טאקע רב די סדר איז, יין, קידוש נעמט הבדלה, ווייל ס'נישט קיין סתירה איינס צום צווייטן, דו נעמסט דעם יין דו מאכסט א ברכה אויף דעם, איי זאגסט זאכן אינמיטן, דאס איז נישט קיין היסח הדעת, בענטשן האקסטו ממש אפ, דו ווייזט מיט דעם איך האב געענדיגט עסן, איך דאנק די באשעפער, אויב אזוי אוודאי גייסט שפעטער טרינקען מוזטו מאכן א פרישע ברכה. הבדלה, דאס איז נישט קיין היסח הדעת, פאר דעם קענסטו נעמען איין גלעזל און מיט דעם יוצא זיין די גאנצע מצוה. גייט די גמרא צוריק צו די מעשה פון רבא מיט זיין גאסט רבי יעקב בר אבא, און זאגט אזוי, כי מטו לאבדולי, ווען ס'קומט צו הבדלה, קם שמעיה ואדליק אבוקה משרגא, ווען ס'קומט צו הבדלה איז דער שמש פון רבא און רבי יעקב בר אבא געשטאנען דארטן, האט ער געזען ווי דער שמש נעמט עפעס א גרויסע הבדלה לעכט און ער צינדט עס אן פון עפעס א לעכטל וואס האט שוין געברענט. אמר ליה, פרעגט אים רבי יעקב בר אבא, למה לך כולי האי? הא מנחא שרגא, וואס דארף איך נעמען עפעס א גרויסע הבדלה לעכט, איך דארף עס אנצינדן פון א קליינע לעכט, דו האסט א לעכט וואס ברענט, האסט איין לעכטעלע וואס ברענט, דאס אליינס איז גענוג, כ'קען דאך מאכן הבדלה אויף דעם, כ'קען מאכן די ברכה בורא מאורי האש, אפילו אויף איין לעכטעלע וואס ברענט. מוזט עפעס נעמען א גאנצע אבוקה, עפעס א גאנצע לעכט נעמסטו דא, דו גייסט עס אנצינדן, וואס פעלט עס אויס? אמר ליה, זאגט אים רבא, שמעיה מדעתיה דנפשיה קעביד. ביסט גערעכט, איך ווייס נישט ווי ער נעמט עס, זיין אייגענע דעת, אזוי פירט ער זיך, אזוי האט ער געטון, אבער דאס קומט נישט פון מיר, מדעתיה. אמר ליה, זאגט אים רבי יעקב בר אבא, ניין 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 ניין, דאס בין איך נישט מסכים, אי לא שמע ליה מיניה דמר, אז ער האט עס נישט געהערט פון דיר, לא הוה עביד. ס'מוז זיין אז דיין שמש האט עס געזען אז דו טוסט אזוי, אדער דו האסט אים געבעטן צו טון אזוי, פאר דעם פרעג איך דיר, וואס איז די מנהג דא? דו נעמסט א גרויסע לעכט צינדסט עס אן פון א קליינע, כאילו וואס איז פשט אין דעם? אמר ליה, זאגט ער אים, לא סבר ליה מר אבוקה להבדלה מצוה מן המובחר? איך האב געמיינט דו מאכסט מיר סתם משוגע וויל איך זיך ארויסדרייען פון דיר. ווייסטו דען נישט? זאלסטו וויסן צו נעמען א אבוקה, דאס איז א מצוה מן המובחר, און זאגן בורא מאורי האש, מען דאנקט דעם באשעפער פאר די פאר די קאלירן וואס איז דא אינעווייניג אין דעם פייער, אז דו נעמסט א אבוקה, ס'ברענט עפעס א גרויסע פייער, קומט עס אויס אסאך שענער, זעט מען אויס אסאך בעסער די אלע פארבן. פאר דעם זאג איך טאקע, נעם, אפילו דו האסט א לעכטעלע וואס ברענט, נעם עפעס א שיינע הבדלה לעכט, נעם עפעס א גרויסע פלאם, גיי עס אנצינדן פון דארטן, כדי זאלסט קענען גוט זאגן די ברכה בורא מאורי האש. הייסט מצוה מן המובחר איז טאקע צו נעמען אזא לעכט, נישט קיין חיוב, דו מעגסט טאקע זאגן די ברכה אויף א לעכטעלע, אבער האסט א גאנצע אבוקה אוודאי האט עס א שענערע מצוה מן המובחר. איז פתח ואמר איז געגאנגען מאכן הבדלה, איז ווען ער האט געזאגט המבדיל בין קודש לחול, ציילט ער אויף דא און ער זאגט הבדלה, לאמיר דא ציילן וויפיל חילוקים מען זאגט, די ערשטע זאך איז המבדיל בין קודש לחול, בין אור לחושך, בין ישראל לעמים, בין יום השביעי לששת ימי המעשה, האבן מיר דא פיר פארשידענע חילוקים, בין קודש לחול, בין אור לחושך, בין ישראל לעמים, בין יום השביעי לששת ימי המעשה, פיר חילוקים ברענגט ער דא בשעת הבדלה. אמר ליה, פרעגט אים רבי יעקב בר אבא, למה לך כולי האי? פיר חילוקים, אזוי אסאך דארף מען מאכן? בין קודש לחול, בין אור לחושך, בין ישראל לעמים, בין יום השביעי לששת ימי המעשה, פיר חילוקים? והאמר רב יהודה אמר רב, המבדיל בין קודש לחול, זו הבדלתו של רבי יהודה הנשיא. זאגסטו ווערט המבדיל בין קודש לחול, דאס איז עס, דאס איז געווען די הבדלה. ווער האט געטון אזוי? די תנא רבי יהודה הנשיא. קומסטו און זאגסט מיר בין קודש לחול, בין אור לחושך, בין ישראל לעמים, בין יום השביעי לששת ימי המעשה, וואס פעלט עס אויס? ענטפערט אים רבא און זאגט אים רבא, אנא כי הא סבירא לי, איך האלט אזוי ווי די שיטה דאמר רבי אלעזר, אמר רבי אושעיא, הפוחת לא יפחות מג' והמוסיף לא יוסיף על ז', ווי דער רשב"ם לערנט, אז דו האסט א ברירה, ווילסט מאכן דריי זאג דריי, צווישן דריי מיט זיבן איז א אנגענומענע זאך, ווייניגער ווי דריי פאסט נישט, מער ווי זיבן פאסט נישט, אבער עניטינג צווישן דריי מיט זיבן קען איך זאגן, פארדעם זאג איך מיינע פיר. אמר ליה, זאגט אים רבי יעקב בר אבא, והא מר לא תילתא אמר, ולא שבעה אמר. אקעי, איך פארשטיי דו ווילסט גיין ווי די שיטה, דו ווילסט עס מסביר זיין אזוי ווי רבי אושעיא האט געזאגט. אבער כאטש מאך א פוינט, זאג אדער פונקטליך דריי, צו ווייזן איך זאג נישט ווייניגער ווי דריי, זאג פונקטליך זיבן צו ווייזן מ'זאגט נישט מער ווי זיבן, אבער צו גיין זאגן פיר, ס'האט נישט קיין הענט און פיס, ס'איז נישט אהין און נישט אהער. תוספות לערנט אביסל אנדערש און תוספות זאגט כאילו אז ווען ער זאגט הפוחת לא יפחות מג' והמוסיף לא יוסיף על ז', נישט אז דו קענסט לייגן אדער עניטינג אין ביטווין גייט אויכעט, אדער מאכסטו דריי אדער מאכסטו זיבן, אבער מאכן עפעס אינמיטן האט נישט קיין פשט, דו טארסט נישט מאכן אינמיטן, אדער מאכסטו דריי אדער זיבן, אבער פיר דאס קענסטו נישט מאכן, איז פארדעם פרעגט אים והא מר לא תילתא אמר ולא שבעה אמר, דו האסט נישט געזאגט דריי אדער נישט זיבן, דאס איז די חיוב, אבער זאגן פיר דאס האט דאך נישט קיין פשט. אמר ליה זאגט ער אים עברי ביסט גערעכט, נאר וואס בין יום השביעי לשש ימי המעשה מעין חתימה היא, לאמיר אנקוקן די ברכה פון הבדלה, זאגט ער אזוי, המבדיל בין קודש לחול איז די ערשטע חילוק, בין אור לחושך איז די צווייטע, בין ישראל לעמים איז די דריטע, יעצט בין יום השביעי לשש ימי המעשה דאס גייט נישט אריין אין די חילוקים, נאר דאס איז די חתימה, וואס די חתימה איז מעין החתימה היא. ואמר רב יהודה אמר שמואל, המבדיל צריך שיאמר מעין חתימה סמוך לחתימתו. פאר דו ענדיגסט, לאמיר אנקוקן וויאזוי ענדיגט מען די ברכה, איך ענדיג מיט ברוך אתה ה' המבדיל בין קודש לחול, עפעס א חילוק, ווייטער, קודש לחול. מוז איך צוענדיגן מיין ברכה פאר דעם ברוך אתה ה', די לעצטע ליין פאר דעם זיין דארף זיין מעין החתימה. אויב אזוי נעם איך דעם בין יום השביעי לששת ימי המעשה, וואס דאס איז פשוט א מעין פון המבדיל בין קודש לחול. סאו קומט אויס אז דאס איז נישט קיין חלק פון דעם חשבון. באמת האב איך געזאגט דריי חילוקים, המבדיל בין קודש לחול, בין אור לחושך, בין ישראל לעמים. דא ענדיגן זיך די חילוקים. נאר כדי צו ענדיגן מיין ברכה, אזוי ווי די סוף פונעם ברכה פון ברוך אתה ה' המבדיל בין קודש לחול, לייג איך צו נאך א ליין, בין יום השביעי לששת ימי המעשה וואס דאס איז די זעלבע מעין החתימה. ובפומבדיתא אמרי אין פומבדיתא זאגן זיי מעין פתיחתן סמוך לחתימתן. פאר דו ענדיגסט דיין ברכה, לייג צו נאך א ליין וואס איז כאילו אזוי ווי די אנהייב פון די ברכה. וואס איז די אנהייב פון די ברכה? המבדיל בין קודש לחול, לייג איך אריין א ליין בין יום השביעי לששת ימי המעשה, וואס דאס רעפרעזענט כאילו די אנהייב די ערשטע ליין פון די ברכה. דאס הייסט האבן מיר דא א מחלוקת צווישן רבי יהודה מיט די פומבדיתא. רבי יהודה האט געהאלטן די לעצטע שורה דארף זיין אזוי ווי די סוף פון די ברכה, און פומבדיתא זאגט ניין די לעצטע שורה פאר מ'זאגט ברוך אתה ה' איז אזוי ווי די אנהייב פון די ברכה. דעם פרעגט די גמרא אקעי ווייסט וואס איך פארשטיי זייער גוט האסט פארענטפערט ווען דו האסט געזאגט הבדלה האסטו נאר געזאגט דריי פארשידענע זאכן האסט געזאגט המבדיל בין קודש לחול בין אור לחושך בין ישראל לעמים וואס דאס איז טאקע דריי חילוקים און דאס שטימט טאקע זייער גוט מיט רבי אושעיא און דו האסט מיר געברענגט א מקור פארוואס איך זאג די ווערטער בין יום השביעי לששת ימי המעשה, דאס איז נישט קיין חלק פון די חילוקים, ס'איז אדער מעין פתיחה אדער מעין חתימה. פרעגט די גמרא אקעי, פיין זייער וואויל, אבער מאי בינייהו, וואס איז די חילוק צווישן די צוויי? צו כ'האלט ווי רב יהודה, צו כ'האלט ווי פומבדיתא, די ברכה הייבט זיך אן מיט המבדיל בין קודש לחול, און די ברכה ענדיגט זיך אויכעט המבדיל בין קודש לחול, סאו וואס גייט מיך אן צו איך זאג די לעצטע שורה דארף זיין מעין פתיחה, מעין חתימה, ביידע זענען פונקט די זעלבע זאך. ענטפערט די גמרא איכא בינייהו יום טוב שחל להיות אחר שבת, ס'מאכט זיך א חילוק אויף יום טוב וואס פאלט אויף זונטאג, דאס הייסט ווען איך ענדיג שבת און איך דארף מאכן הבדלה אויכעט, די קידוש וואס אונז זאגן מיר איז אביסל אנדערש, דחתמינן וואס דעמאלטס ענדיגט מען בין קודש לקודש, די ברכה הייבט זיך אן המבדיל בין קודש לחול, שפעטער די ברכה ענדיגט זיך, און די ברכה ענדיגט זיך אנדערש און די ברכה ענדיגט זיך בין קדושת שבת לקדושת יום טוב הבדלת, און די ברכה ענדיגט זיך אינגאנצן ביים סוף ברוך אתה ה' המבדיל בין קודש לקודש, דאס הייסט די ברכה הייבט זיך אן המבדיל בין קודש לחול, די ברכה ענדיגט זיך המבדיל בין קודש לקודש, יעצט מוז איך לייגן א שורה פאר דעם, וואס די שורה אדער רעפרעזענט די אנהייב פון די ברכה, אדער די סוף פון די ברכה, דאס איז די מחלוקת צווישן רב יהודה מיט פומבדיתא. איז מאן דאמר מעין פתיחתן, סמוך לחתימתן, דער מאן דאמר רב יהודה וואס ער האט געהאלטן אז די סוף פון די ברכה מוז אייביג זיין אזוי ווי די אנהייב פון די ברכה, אויב אזוי לא בעי למימר בין קדושת שבת לקדושת יום טוב הבדלת. אויב אזוי די גאנצע שורה פון בין קדושת שבת לקדושת יום טוב הבדלת פעלט נישט אויס, די ברכה וואלט געדארפט זיין המבדיל בין קודש לחול, בין אור לחושך, בין ישראל לעמים, ביום השביעי מששת ימי המעשה קדשת, שפעטער ברוך אתה ה' המבדיל בין קודש לחול. די שורה בין קדושת שבת לקדושת יום טוב הבדלת, אויב זאג איך איך גיי אייביג. כאילו מעין פתיחה, אזוי ווי די אנהייב, די אנהייב רעדט מען פון קודש לחול, אויב אזוי פארשטיי איך זייער גוט וואס דו לייגסט אים אריין א שורה, ואת יום השביעי מששת ימי המעשה קדשת, ס'איז די יום השביעי, די חול מיטן קודש, ווייטער דאס מעין הפתיחה. אבער מאן דאמר די מאן דאמר וואס האלט מעין חתימה סמוך לחתימתן, איך מוז צוענדיגן מיטן ברכה אזוי ווי איך ענדיג צו די עקשול ברכה, דאס הייסט די שורה פאר די סוף ברכה מוז זיין אזוי ווי די סוף פון די ברכה, די סוף פון די ברכה איז דאך המבדיל בין קודש לקודש, אויב אזוי ווי זעה איך נאך אזא ליין וואס רעפרעזענט דאס אויכעט? בעי למימר מוז איך זאגן בין קדושת שבת לקדושת יום טוב הבדלת, לייג איך אריין אזוי ווי דו זאגסט ביים סוף בין קודש לקודש, לייג איך אריין נאך א שורה און איך זאג בין קדושת שבת לקדושת יום טוב הבדלת, דאס איז כאילו א קודש מיט א קודש וואס איך לייג אריין פאר סוף ברכה. ער זאגט אזוי, לפי רבי יהודה קען איך מאכן די ברכה המבדיל בין קודש לחול, בין אור לחושך בין ישראל לעמים, שפעטער ענדיג איך צו, ואת יום השביעי מששת ימי המעשה קדשת, ברוך אתה ה' המבדיל בין קודש לחול. פארוואס? ווייל די שורה וואס איך האב יעצט צוגעלייגט איז אין מעין פון די פתיחה, המבדיל בין קודש לחול. דאס איז די זעלבע זאך ואת יום השביעי מששת ימי המעשה קדשת. מה שאין כן אויב זאג איך איך מוז גיין מעין פון די חתימה, די סוף פון די ברכה גייט דאך בין קודש לקודש, מוז איך צולייגן די שורה בין קדושת שבת לקדושת יום טוב הבדלת. און דא כאפט זיך א חילוק ווי אזוי מאך איך דעם קידוש. איז למעשה ווי אונז פירן מיר זיך, זאגן מיר ביידע שורות, ערשט זאגט מען בין קדושת שבת לקדושת יום טוב הבדלת, ווייל דאס איז מעין החתימה, אזוי ווי די ברכה ענדיגט זיך. איך לייג אבער אויך צו די שורה ואת יום השביעי מששת ימי המעשה קדשת, ווייל דאס מאכט מיר איך זאל האבן מיין קידוש מעין הפתיחה, המבדיל בין קודש לחול. און איך לייג צו נאכאמאל הבדלת וקדשת את עמך ישראל בקדושתך, צו מאכן זיכער טאקע אז מיין ברכה האט זיבן חילוקים, אזוי ווי רבי אושעיא האט געזאגט. איז לאמיר טאקע ציילן דעם קידוש, און לאמיר דאס פארשטיין, מיט מאכן קידוש קומט מיט א נייע הבנה. די ערשטע זאך איז המבדיל בין קודש לחול איז איינס. שפעטער בין אור לחושך איז צוויי, בין ישראל לעמים איז דריי, בין קדושת שבת לקדושת יום טוב הבדלת איז פיר, ואת יום השביעי מששת ימי המעשה קדשת איז פינף, שפעטער הבדלת וקדשת את עמך ישראל בקדושתך, כלל ישראל געווארן צוטיילט צו כהן לוי מיט ישראל, דאס הייסט דא א חילוק צווישן א כהן מיט א לוי, דאס איז איין חילוק, האבן מיר זעקס, שפעטער צווישן די לוי מיטן ישראל איז זיבן, האב איך אלע זיבן חילוקים אזוי ווי רבי אושעיא האט געזאגט אז הפחות לא יפחות מג' והמוסיף לא יוסיף על ז', איז פאר דעם זאגן מיר טאקע אלע זיבן חילוקים, המבדיל בין קודש לחול, בין אור לחושך, בין ישראל לעמים, בין קדושת שבת לקדושת יום טוב הבדלת, ואת יום השביעי מששת ימי המעשה קדשת, הבדלת וקדשת זענען צוויי, ווייל איך האב די כהן מיטן לוי האב איך הבדלת וקדשת את עמך ישראל בקדושתך, מיט דעם ענדיגט מען צו ברוך אתה ה' המבדיל בין קודש לקודש.